Hola, mi nombre es Isabel Calderón Pérez y ahora vamos a hablar sobre los puntos de auscultación cardíaca. Los puntos de auscultación cardíaca son aquellos puntos o zonas específicas en las que con tu estetoscopio puedes escuchar los latidos del corazón. Puedes aquí tomar su frecuencia cardíaca o escuchar alguna anomalía dentro de este. Ahora vamos a ver esos puntos. Bueno, aquí tenemos a un paciente real para explicar los puntos de auscultación. Primero, en el segundo espacio intercostal derecho, línea paraesternal derecha, más o menos como por aquí, tenemos el foco aórtico. En esta misma dirección, pero hacia el lado contrario, o sea, hacia el lado izquierdo, tenemos en el segundo espacio intercostal izquierdo, línea paraesternal izquierda, el foco pulmonar. En el tercer espacio intercostal izquierdo, línea paraesternal izquierda, tenemos el foco aórtico accesorio. Después tenemos en el cuarto espacio intercostal izquierdo, línea paraesternal izquierda, el foco tricúspide. Y por último, el foco mitral se encuentra más o menos como por aquí, en el quinto espacio intercostal izquierdo, línea media clavicular izquierda. Y esos son los 5 puntos de auscultación cardíaca en donde tú puedes auscultar con tu estetoscopio su frecuencia cardíaca, alguna anomalía que pudiera tener el paciente. Y bueno, esos fueron todos los temas que vamos a ver por el día de hoy. Espero que haya sido de su agrado y de su entendimiento. Muchas gracias por ver.